Iporãnte porque nde apeñue ka'irãivina, mba'e la jejarra? Che ajejagarra porque aru mokõi menor de edad ha che suegro che perseguía. Upe la. Máva la reperseguía? La che suegro. La che che pilla la aruhápe la itajýrape ha upévare la. Mboy año oreko la itajýra? 14 oreko. 14. Sí. Ha otro, otro mitãkuña ou upe nendie? Sí, upéva oreko 15, upéva che vecina-nte. Ha moõ peho hína? Ah, che aháta agueháta chupe che rógami ne'i la che Chica, iba. Chica-pe. Ha remaípe peẽ hague oñondive o mba'éicha la historia? Ah, are imavi roime oñondive ha upéi osẽ osẽmimi jepi voi la hógagui umi ha sí roime. Ha nde mboy año reko? Che areko 20. Ha kuehe ejejarra? Kuehe ajejarra, o sea aju voi ápe añeentrega chupekuéra, ápe voi roju rosoluciona hag̃ua ha ipahápe aju apyta ápe. Nde mba'e comunidad-gua? Che barrio San Ramón. Ha la mitãkuña? Barrio El Triunfo. El Triunfo-gua. Ha nde mba'épe mba'apo? Che mecánico. Ha electricista domiciliaria-pe amba'apo. Nde nderekói antecedente primera vez ápe la comisaría-pe o ejejarráma alguna vez? Eh, primera vez la ajejarra la ñande ajúvape porque arekóma oĩ che requisa mimi hikuái pero nada, nada malo. San Ramón-pe nde reko la nde taller moto? Sí, San Ramón. Ha mba'éicha ndeikuaa pe mitãkuñápe El Triunfo-pe pe zona de empalado amo otro lado omo? Eh, ha'e voi ou che rendápe una vez romensajeamoĩ oñondive ha upéi ou che rendápe ha upéicha pero jotopa jepi. Pues tema Facebook kuérape la pejokuaa. Sí, WhatsApp. Por WhatsApp, por Facebook, por redes sociales. Redes sociales. Ha kuehe pejearra g̃uarã piko pende suegro pendesegi mba'éicha héra eikuaa la héra onde hikuái? Exactamente ndaikuaái la héra porque na nañe'ẽ guasúi hendive entre nañe'ẽi mombyry ihénte voi oime. Ha kuehe pe oiko guare pe persecución piko nembyepoti hikuái o nahániri? Ha la che suegro ndi rojojarra a golpe. Moõite oikuaa hikuái, mba'e lugar-pe? Pe ko esquina-pe, municipalidad esquina. Pépe peñembopa. Upépe che. O sea que ha'e nde persegui ha nde dispara chugui. Che adispara chugui ha upéi oreity la che chica ndi oju entre tres, che ity ha'e, upépe oñepyrũ la pelea. Bueno, remírase en este caso, peteĩ oreko 14 años, otro oreko 15 años. De 14 años la nde chica. Sí, de 14 años oreko la che chica, Violeta. Ha mba'e nde la nde suegro-pe ko momento-pe aprovechar la oportunidad a través de la cámara para decirle a tu suegro mba'e mba'e nde la ne pensamiento hína. Y che aipota che perdona la falla arekóva ha aipota jaarregla porã amistosamente porque ndaiúte la vyroreípe ja ñambopa. O sea que nde aeropuerto-pe ha'e yma o menos ohasápe pe situación avei. Exactamente, ha me ako ohasáma nde ha ichica ikuéra mi amicha upéva nde la ajerure chupe la ojearregla hag̃ua más que sea hag̃ua rehabilitación-pe hetaiterei mba'e Nde piko ahayhu pe mitãkuñáme ikatu oñerresponsabiliza hese o mba'eichaite la ne situación? Sí, areko dos trabajos seguros ha peteĩ che propio trabajo que es electricidad domiciliaria tengo para areko la mantene hag̃ua chupe. Eime en condiciones la mantener la rechika'ípe. Sí, aime en condiciones. Como aeropuerto reitiajere nde suegro-pe la ome'ẽ hag̃ua peteĩ oportunidad la. Che aipota upéva ome'ẽmi chéve peteĩ oportunidad ñañe'ẽ porã aeropuerto entre dos ñofrente arreglo amistoso si es que ikatúta. Espectacular.